Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 4 tarík Marc 2025. Ónora bekkúnore AMCM or torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hárbar añárar mamalar mazé Bangladecé kirdar nifá. Bangladecór uggúa rul táke, añárar Rohingyar moslar mazé. Hár mottar mazé táke. Tará saá de yían añára nosái. Añárar nosíb kóraf né náki Rohingya guñça koumor nosíb kóraf né náki Bangalor nosíb kóraf hoói nofarí. Tará saá de yían añára nosái. Añára saá de yían tará nosá. Yían óilde ekkán boro fitna ekkán muúntu tíai táke. Zetobár añára Rohingya koum Moge marer buli hoiyóre híjorot goijjí, hétobár tarár uggúa kirdar táke. Híjorot gorí oinno koumor eçe zattí bare musolman dec, yían mazé duñriyóre aái fari, hotábattára loi mili. Yían táiyi, tóile ítara uggúa kirdar nifá, ítara uggúa faida uthá inti. Fottíbar 78-ot, 1942-ot, 36-ot, 94-t, 96-t, 2012-ot, in rifúzir tabka tabka ókkola. Yar bade 2018-ot, 2017-ot, aijja 2025-ot. Zetobár tuáñra só, etobár ítara uggúa kirdar nifá, ítara uggúa faida loi, inti zobordos. Añáráre dahái. Lekin añára ítara faida lodde yíanoré añára hoói nofarí. Toh hoódde ó bouwe fua biyar óriye kutáren hoddúa, yían mosla endilla mikká ói táke. Keén? Bouwe fua biyar óriye kutár. Toh motlob añára duk fair, ítara hañder. Añáráre Moge haçer, duk fair en hoi ítarare dhaile ítara hañde, ítarar hañdani ibá thiyar mazé, doulotor mazé bodol ói zagói. Toh añáráre ekkán ítara zaga dede, yían táko tuko, yían mazé zobin kino, bíça kino, hotá buzón niya, yían mazé ekkán mura, murar mazé hunikiye zaiyóre, yían ma noboic, lati mari báñgi de, tiya 1000, 5000 dile, yían ma boi faribi, mura en hoiyóre, yían ekkán. Toh, íinte decót táki no goré de, international field báfe uggúa, rajnitik báfe uggúa goré. Dui duilla. Ar ba decót zaibar cót maincé eçé uán yián lode, zura tura de, dola tola goré de, híin eri zagói, yá uggúa decót tákte faito. International báfe ar uggúa, zibá niki uggúa mal doulot, uggúa koumoré de, íte endilla uggúa faido. Eçé mazé uggúa, ar uggúa faida goré tará. Íba ki, añáráre sóola forer, fulic fiyada de, fulic fiyada híine, eçe ham goríbolla volunteer, volunteer lode híine, tura mura maincé zoma di híin koumottú kuas kúli lo bóle. Íin dóilde, íin óilde guñça. Mukammol, añáráre ítara ki goré de, ganir bolot. Edda hottú uggúa mala diyé de íba ki tuáñráre zaga diyé. Hanor gurar mazé edda hottú uggúa mala de enguriya. Hóde íba mala yó ma hóde tuáñráre zaga diyé, añára tuáñra nimok háram no óiyo. Toh añára zaga yíanor bálai bálai, bálai bálai mazé uitará zodi unti sói, dui hani sóiyoré zodi zagói, foóila de mor yían ek hani sói félaiye, baade mor góror bútor góliyoré udda zodi ar dui hani sói zagói, tóile añára kiccú hoi no fari ki, añáráre oda hottú bálai goijjé, añára zeda hottú mala diyé, eda hottú no dekí de, oda hottú ekkán bálai goijjé. Añára no dekí. Toh, eçe bútore añára zaibar cót, ya aibar cót, ekkán ekkán añárar rul kaida, añára ekkán sistem banaito sai, mazé miyale ze ottóre maincé, añára dec, Arakan añára loiyum, toiyum ho, toh ítara kissúye sáñt de ar kissúye haçi de. Kissúye sáñt de ar kissúye haçi de. Endilla goitté goitté, endilla goitté goitté, akérottú zaiyóre haçi de de, ítara sorkar farti ói zagói. Ítara ekkuar guijjattí mulam buaiyóre haçi di féle. Ín fottí barot mazé endilla. Same to same e barot endilla. Añárar beci durbáiggo, añárar dáhotte ekkán musolman dec fori giyói. Yián añárar beci nosib hóraf. Kiyá duniyair mazé honó musolman dece nosaá de arekkán musolman dec bonok. Honó musolman dece nosaá. Duniyair mazé honó musolman dece nosaá de areggúa musolman, musolman decót aiyóre sára lok. Ín hone ki nosaá. Ar uggúa musolman honó decótti aiyóre, arekkán musolman decór mazé aiyóre sára louk, yián honó musolmane nosá. Cahe tui dukkót fori agói, sukkót fori agói, yián honikiyé nosá. Toh hé hísafor uore añárar ekkán beci dhoóñr bodnosib. Beci dhoóñr bodnosib en hoilé nosib yián Allah leké de. Nosib ziyán asé yián Allar átot, Allaye leké de. Añárar beci, beci báiggo beci hóraf. Beci hóraf. Añára ekkán musolman decór dhákotti fori giyói. Noóile añára hoóñtte azad ói zaitam boi. Añárar maa bafa, baf dadaye azad gorí felaito, añára etodine thíkot fori zaitam boi. Raza koum ói zaitam boi duniyar mazé uggúa. Toh, beggíne ekkán hotá hoóde farailláttu dónok, hoóde hótinottú futók. Farailláttu dónok en hoóde, hoóde ebbe mori gilé goi, hoóde thiañ no táile, aijja faijja iye, kofonor hoorgán óile dibo, kofonor hoorgán dile, hoóde dofon gorai faribo, yiánolla dónok en hoóde, sombotti ók en hoóde, dón sombotti en hoóde noóile, Rohingyaye fucá horíye hoó, sombottir mazé dón hoó, dón mani doulot eriya. Ótinottí futók. Kiyá? Ótinottí fut óibolla nizottí de hono táilla bekar ói giyói. Nizor táilla zettót bekar ói giyói, hóde hótinottí uggúa duwá fua óile morile hañdót loibo, gañribo mori. Ken? Ataima en hoiyóre, morile hóde more, ataima en hoibo, ma to dode. Ekka ataima de eri, nizor ma no, hóde hataima. At bodola ma. Toh, añár bafe zettót biya goijjé, hóde ibare ekkana gorí ki goró? Dofon goró. Hóde do ótinottí futók. Ebade ki hoór, hóde farailláttu dónok. Bor kúci lagiyóre hono hoóde noó yián. Bahár surot, e Bangalor manúic, e Bangalor manúic, deéñtte ítara dec azad ór, yá dec azad no óite loti. Beci kahat, beci kahat, beci kahat sali dec accíl. Endilla kahat accíl, tara hoñsu ak, decor mazé hoñsu zar no raké, hái felaiyé de. No táile keéngorí? Ó decor mazé de asé, gas bañc no raké, hái felaiyé. Decor mazé alu guluc no raké, hái felaiyé de. Ítara endilla kahat salir mazé tara accíl. Toi kintu Rohingyar, e Rohingyar usila loiyóre 78-ot hás gorí boro uggúa kiridar, ítara uggúa mozbut, uggúa cis faiyé de íba chance 78-or mazé, ar uggúa cis chance faiyé de íba 2017-or mazé. Ín óilde boro uggúa chance don do. Mane, mogor añárar maincé hunikiyé ítarar dec azad óiye tok házar házar manúic añárar zagar mazé zaiyóre táikki goi de, añárar maa baf ókkole eéñte ki táijje hoi fare ni? Arkanor zobin yián endilla zobin de, zobin yiánot foilla mottor manúic imandar ói zaibo. Imane sákawoti aijja kiyá, doulot tákile sákawoti, doulot tákile, de asé sodeka hoirat goitté dor no lage. Ta Arkanor yiánte doulot, Arkanor zobin yiánor mazé bát, beci bát. To ítara dec azad ódde ottór mazé hítara beci duk fadde ottót. Kintu zai zai, zai zai, zai zai, 71-or mazé thalaiye goi diyére zaiyóre, añárar koum ódde bát faní di diyére, añárar gine ítarare sóñilde. To duniyait age giyói, ho bosór age giyói, 71-ottí hísab gorí sailé 25 fán, 20, 50 bosór, 60 bosór soli zargói. Toi zeéñtte manúic óre sára loilde manúic híinde meçir tole goli giyói. Ítarattú hodún neeli giyói de munafek boni giyói. Nimok háram boni giyói. Ziín manúic añárar eçe sára loilde manúic híinor nosol íba meçir tole goli giyói. Hé sular mazé manúic ziín juan accíl, fuain cáin loi, maa baf loiyóre hítara na Arkanor zobinot farail goilde ere larai soler, songram soler buli hoi. Tañárar gine bát faní diyé. Hítara hintu zeéñtte abbar aiccé, kissú tái giyói, kissú ai giyói. Te zeéñtte abbar aiccé, hé sular mazé aiyóre nosól zottót mazé gura nosól zibá accíl íba dhoóñr ói giyói, burá nosól é sulat hoiccá accíl de nosól íba mori giyói. Toh zetó duniyai age foóñsor goi 1 bosórottú, 2 bosórottú, 3 bosórottú, tóile manúic iíne, iínottú ítarar maa baf oçé zaiyóre meçiye meçiye zúijjil goi de, iín sák gorí foórai giyói. Toh ítara íbare bálar bodolar mazé de asé lati mare. Ziín Rohingya ókkole tarár maa baforé, taráre bálai goijjíl de, iínor bodolar mazé ki mare? Lati mare. Zuit gorí gorí lati mare. Toh e lati mara íba añára aij foijjonto háiddiya. Same to same, ehón ódode abbar lati mara cúru ói giyói. Sailé tailé uotte bekkúf imandar goríyore aiyédde bosór, tuáñrattú hámaka za foribó en hoiló de noiya. Tará razaye. Tuáñrar dec tuáñrattú fa foribó, héen ten hodún nohoiló ya. Sáñt dedde haré hoi fare ni, kula hale mogore, bazi ókkol. Aiyédde bosór tuáñrar gín tuáñrattú zagói foribó, en hoiyóre de tuáñrar uggúa hotá hoi gelgói. Sáñt dedde haré hoi fare né. Endilla ówa no goré, hámaka aññí mogoré sáñt diré en hoó no foré. Ekkán hotá. Oino kuna loiyóre zodi hala ó, hotá buzó né, oino kuna loiyóre hala ó, en hoóde bel uçé de yíanoré oinor kuna hoó. E kuna loiyóre zodi hala noiya zermán cálami báiccár mazé ekka duilla thatka, hattaraim mattaraim baáwa. Noiya zermán cálami báiccót doriya tóile, te boiyar, te zor, huntí aiyér, huntí zari, hono ul fatari, sari mikkattí mare. Íba oino kunattú cúçibo de, íba hala dum óiyore. Oino kunattú zibá cúçibo íba. Ya oino kunattú noóile oino kunar fusín dakor kuna loiyóre cúçit fare, oino kunattú fuk dakor kuna loiyóre cúçit fare. Íba doinali. Íba ki? Doinali. Uggúa boiyaror bútore 70 kisimor boiyar faibó, 80 kisimor boiyar faibó. Ehón fúñt gorí faibó, ehón 110 solibó, ehón 70 solibó gondaye, ehón 15 solibó, ehón 80 solibó. Kiyá doriyar fanire utul futul gorí fele. Tengor, zobinor mazé ziín nara tákok, habos tákok, gasór fata tákok, beggín asán gorí tuli fele, tuitta boiyar dul mariyo. Accá, ene. Toh, añárar mamalat mazé ziín hoóidde, Bangladecór ehón asé de razaye, añárar hámaka hoó no foribó de ki, añára mogoré sáñt diré en hoó no foribó. Oinor kunattú zettót andár ór, añárar demake buzédde, hode, ibá hámaka de asé ki nam hoó. Tuáñ óit fare, 10 lombor bait fare, 8 lombor, enggúa demake dóre. Andár loiyóre hotá hoó. Yaiyo ítara zibá uggúa niki Mogor loi ziín sola fira dhong bong Moge góror bútore aiyóre ítarar beçiyaindór uddá hát diyóre, nat diyóre zaigói farer honó hotá nái. Añárar duwá manúic ailé dóriyóre héddúre ziyól di félaiye. Te tala hoóidde, aiyédde bosór uggúa zibá zaigói farer, tuáñrare hotá dile yá mosto boro hotá. Ibá óilde zobordos uggúa siyasot. Accá, ene ibá óilde uggúa zobordos siyasot. Allah basai rakók beggúnore, bout hotá bútore roiyé aró. Assalamu alaikum.